Shwmae, dyma sesiwn cymdeithaseg safon uwch 14 adran a byddwn ni'n edrych ar cwestiwn 10 marc heddi. Newn ni edrych ar cwpl o gwestiynau 10 marc gan wedyn ymestyn ei hunain i sesiwn ola gyda'r cwestiwn 30 marc. Mae'n werth hefyd ddweud wrthoch chi i drial y cwis sy'n sgil mynd gyda'r cyflwyn yma. Mae fe yn y safle adnoddau. Cliciwch ar triwch y cwis hwn o dan y tab adnoddau i chi weld ac i wirio eich dealltwriaeth o'r cyflwyniad. Rwy'n siŵr bod chi'n gyfarwydd gyda'r fath o gwestiwn yma sy'n dod i olwg yn adran A, 14. Mae'r sgiliau methodoleg yma yn mynd gyda'ch 12 chi o fydd yn 12, felly dylse bod lot o wybodaeth gyda chi'n barod yn gallu wedyn eich gefnogi chi i ateb y cwestiwn yma'n llwyddiannus. Felly, fe wedi cwestiwn methodoleg sydd gyda chi'n adran A rwy wedi rhoi saith fan hyn i roi cipolwg ar y cwestiwn yma, dyma'r ffocws byddai'r cwestiynau yma. Cwestiwn 10 marc ydyn nhw. A yn amlwg mae rhaid i chi ddefnyddio'r eitem yn y cwestiwn 10 marc yma hefyd. Mae'n wastad yn gofyn i chi roi 2 rheswm yn rhywbeth yma yn y cwestiwn. Mae'r cwestiwn yma'n gofyn i chi i esbonio pam penderfynodd yr ymchwilydd defnyddio data eilaidd ar gyfer ei ymchwil nhw fan yma. Felly bydd angen 2 rheswm clir wrth gyfeirio at yr eitem. Felly'r cwestiwn 1A bydd y ffocws yma. Nawr fe wedys i 14 cwestiwn A 10 marc. Dyma ryw fath o strwythur i chi fan hyn. Fel checklist fel petai allech chi weid i ateb y cwestiwn. Felly 10 marc, 10 munud byswn ni'n dweud. Okay? Triwch dal ar amser yna. Achos chi moyn gymaint amser i chi gallu ar y papur 14 am adran B. Sy'n gofyn eitha lot ohonoch chi o ran traethawd 40 marc plus y cwestiwn 20 marc yna gyda chi hefyd yn adran B. Felly, 2 bwynt, 2 gryfder neu gwendid mantais neu anfantais sydd angen i chi drafod fan hyn. Newch yn siŵr bod chi yn trafod unrhyw dermau methodoleg sy'n gallu ymddangos. Felly mae angen i chi dangos eich dealltwriaeth chi fan hyn o terminoleg methodoleg. Rhaid cyfeirio at yr eitem, mae hwn yn bwysig iawn. Angen i chi dangos eich cydnabyddiaeth chi at y term yna yn ôl yr eitem. Ydych chi'n deall o fewn y cyd-destun? Mae rhaid ateb y cwestiwn amlwg, pam fod yr ymchwil wedi dewis y dull yma? Paidwch jyst gweud popeth i chi'n gwybod am y derm yma. Mae rhaid i chi wneud i wneud synwyr i'r cwestiwn ei hun. Rhaid yn y termau cymdeithasegol amlwg. Blaen dod nôl i'r D-E-C-C yma. Okay? Ond na i ddim dweud mwy am hynny ar hyn o bryd, ond dylse bod y 5 lythyren yna, dylse fe canu cloch gyda rhain o'ch chi nawr. Dyma fydd eich 2 reswm chi, dyma beth bydd strwythur eich resymau chi. Cofiwch gallech 2 bwynt fod yn egluro ar un term, enghraifft, dilysrwydd, allai 2 reswm fod yn ddilysrwydd, ond bod gyda chi resymau gwahanol iawn yn ôl yr eitem hefyd. Gallwch chi ddefnyddio enghreifftiau astudiaethau y cymdeithasegwr i gefnogi gwella'ch ateb. Does dim rhaid i chi wneud hyn, ond mae fe yn dangos aeddfedrwydd eich gwaith chi, a dangos eich bod chi'n deall o fewn cyd-destun arall hefyd. Okay? Felly, i ategu ar y strwythur yma, bydd ydych chi 2 baragraff clir yn eich ateb chi. Y rheswm cyntaf, yr ail rheswm. A mae rhaid i chi cyfeirio at y D-E-C-C yma. Nawr, y D-E-C-C, eich dilysrwydd chi. Okay? Dibynadwyedd ethigol, cynrychiolaeth a cyffredinoli. Dylse bod y term yma ddim yn rhai ddierth i chi. Dylse bod hwnna yn eitha rhwydd i chi i gydnabod y termau yma. Byddwn ni'n dod nôl i'r termau trwy gydol y cwestiynau yma nawr pan mae'n edrych ar cwestiwn gyda chi.
Mae rhaid i chi i adnabod y termau yma yn weddol da am y cwestiwn, am y ddau gwestiwn, maen nhw'n hanfodol i chi ddefnyddio fewn eich cwestiynau chi, eich atebion chi, o ran fethodoleg. A fi'n siŵr bod lot ohonoch chi yn adnabod nhw o blwyddyn 12 hefyd. Dilysrwyd dibynadwyedd yn mynd gyda'i gilydd yn amlwg. Dibynadwyedd, wel, how reliable yn ôl sôn, allwch chi ailadrodd e. Mae hwn i wneud mwy gyda data meintiol dibynadwyedd. Felly, ydy e'n fwy mesuradwy. Ydych chi'n gallu edrych ar y data i cymharu fel la. Dilysrwydd, pa mor wir ydy e, hynny yw, data ansoddol ydy hwn. Mae hwn data fwy yn fwy ysgrifenedig, fwy ar lafar falle o ran cyfweliadau, ble mae dibynadwyedd yn dod gyda chi o holiaduron fel petai, Ethigol, dysa hwnna fod yn eitha rhwydd i chi adnabod, yn eich boeseg chi, ydych chi wedi cael caniatad, oes ydych chi wedi osgoi unrhyw fath o niwed ac yn y blaen, byddwn edrych mwy ar hynny yn y cwestiynau sydd ddilyn pan byddwn edrych ar cyn cwestiynau. Cynrychiolaeth a cyffredinoli, maen nhw'n mynd gyda'i gilydd i raddau. Representation, yw cynrychiolaeth gyda chi fyna, a cyffredinoli, can you generalise? Ydy pwy sydd yn y sampl yma yn cynrychioli y sampl ei hunan o bobl, A wedyn, os mae cynrychiolaeth gyda chi, wedych chi cyffredinoli bod y sampl yna yn adlewyrchu beth bydde rhan fwyaf o bobl yn ei feddwl. A safon i'ch ymchwil chi os mae gyda chi'r 5 peth yma. Felly dyma'r cwestiwn byddwn ni'n edrych arno yn y sesiwn yma, sef nodwch ac eglurwch ddau reswm pam penderfynodd yr ymchwilydd ddefnyddio cyfweliadau strwythredig yn ei ymchwil. Os y'n ni edrych ar yr eitem yn gyntaf, felly cyfweliadau strwythedig yw beth ni'n edrych arno fan hyn, Yn 2004, cynhaliodd Hywel Roberts ymchwil ar y gweddau cyhoedd tuag at drosedd ieuenctid a chosbi pobl ifanc. Penderfynodd y ddau ddefnyddio dull cyfweliadau strwythredig a pharatoi 30 o gwestiynau. Cynhaliodd cyfweliad y gafodd ei hyfforddi gan y Llywodraeth cyfweliad o 6,692 o bobl dros 16 oed. Roedd pob cyfweliad yn cymryd tua 15 munud i'w gwblhau. Cafodd Hywel Roberts mai canfyddiadau negyddol sydd gan bobl o ieuenctid y system gyfiawnder ieuenctid. Maen nhw'n credu bod y cyfraddau troseddau'n uwch na'r hyn ydyn i bob golwg. A hefyd bod y troseddwyr yn anhebygol o gael ei gosbi. So mae hwn yn ffynonell Blackwell Rhydychen. A mae angen ni sôn ar dau reswm pam penderfynodd yr ymchwilydd defnyddio cyfweliadau strwythredig. Nawr, fi wedi uwcholeuo cwbl o bethau fan hyn. Sydd wedi taro fi'n yn syth wrth darllen. Byddwn ni'n annog chi i ddarllen yr eitem, ddarllen y cwestiwn, yna darllen y cwestiwn eto, a darllen yr eitem eto. So chi'n gwneud popeth dwywaith cyn fynd ati at y cwestiwn ac i uwcholeuo beth yw'r pethau chi'n canfod o'r cwestiwn. I ysgoi unrhyw fath o camddealltwriaeth yn y cwestiwn a bod chi yn deall popeth sydd o fewn yr eitem sydd falle mynd i fod o help i chi ateb y cwestiwn. Felly, os ewn ni nôl, ni jyst edrych ar beth mae'r cwestiwn yn gofyn gyntaf i ni, yw'r cyfweliadau strwythedig. Ni bach o brainstorm fan hyn o beth ni'n meddwl ydy cyfweliadau strwythedig, Nawr, byswn ni falle, os byddwn ni'n chi nawr adre wneud hwn, allwch chi wneud rhyw fath o bap meddwl eich hunan yn gyntaf, felly allwch chi falle rhoi pause ar y fideo, edrychwch ar eich map meddwl chi, a jyst ceisiwch wneud efo'r adolygu beth yw'r popeth ych chi'n gwybod, jyst rhowch nhw lawr yn syth ar map meddwl am cyfweliadau strwythedig. A os ydych chi'n gallu, allwch chi lincio eich
pwyntiau chi i dy, dy, e, c, c. So dyw pob un ddim yn mynd i roi pob pwynt i chi. Okay, dyw e ddim yn mynd i roi dylysrwydd dybrydiaeth ethigol cynrychiolaeth a cyffredinoli i chi. Ond os mae gyda chi 2 bwynt sy'n adlewyrchu dibynadwyedd, tic. Neu falle bod y dylysrwydd yn mynd i fod yn fwy hanfodol i hwn. Neu falle ethigol. Okay? Triwch neu nhw i lincio i'r terminoleg yna. Felly, pause fideo fyna a nodwch pethau ar eich map meddwl chi. Nawr dyma cwbl o bethau rwyf wedi nodi ar y map meddwl. Gobeithio bod gyda chi, falle bod gyda chi mwy, falle bod gyda chi pethau sy'n hollol wahanol. Mae'n syniad falle i chi i wneud y cwestiynau yma a wedyn gofyn i'ch athro chi neu athrawes chi i wirio nhw. Okay? Tra bod chi'n adolygu, weld os chi'r trywydd cywir yn beidio. Felly, beth yw manteision cyfaliadau strwythedig? Wel, presenoldeb yr ymateb wella a cyfraddau ymateb. So, bydde hwnna'n gallu lincio ni fan hyn i cynrychiolaeth a cyffredinoli. Okay. Un fantais amlwg sydd gan y gyfaliadau strwythedig dros holiadur yw gall cyfwelydd egluro pethau os yw'r ymatebwyr sorry, mae teipo fyna, yn ansicr am rhywbeth. So, dylysrwydd gyda chi fyna, okay. Plugging at straws falle gyda hwnna am dylysrwydd, ond eto cyfweliad, mae hwnna yn opsiwn gyda chi, ond bydde mwy o ddibynadwyedd gyda hwnna oherwydd y fath o gyfweliadau yw cyfweliadau strwythedig. Maen nhw'n rhai tynnu rhyw fath o sgript, okay? Mae cyfweliadau strwythedig gyda strwythyr yn amlwg, a chi ddim really yn mynd off y sgript fel bethau gyda cyfweliadau strwythedig. Mae gyda chi set questions a dyna beth chi'n sticio i. Ble mae cyfweliadau anstrwythedig, mae mwy o sgwrs fel bethau. Okay? So, cyfweliadau yn fwy tebygol o gynnyrchu data cymharol, gan fod atebwyr yn ateb yr un cwestiynau. So, dyle hyn alluogi'r ymchwil i gymharu ymatebion uniongyrchol ac adnabod tebygrwydd a gwahaniaethau. Mae hwn yn tueddu fod yn fwy ddibynadwy. Mae hwnna'n rhoi y sgwp i bobl i gymharu atebion. Chi gallu cymharu data wedyn. Okay, so mae'n lot fwy ddibynadwy. Felly bysach chi gallu dechrau eich ateb chi. Un rheswm amlwg, pan mae'r ymchwilydd wedi defnyddio cyfweliadau strwythedig, oherwydd mae'n sicrhau dibynadwyedd. Mae hynny oherwydd mae'n cynhyrchu data cymharol, gan fod pob atebwr yn ateb y cwestiynau. Dyle hyn alluogi'r ymchwilydd i gymharu'r ymatebion yn uniongyrchol ac adnabod tebygrwydd a gwahaniaethau. Felly, yn sicrhau dibynadwyedd. Okay. Hefyd, os ni'n mynd reit lan fan hyn ar y top, mae data mesuradwy yn ddibynadwy yn fwy tebygol o gael ei gyda'r dull hwn. Felly, mae'r data mesuradwy, fel nes i sôn, yn fwy tebygol o gael ei wneud gyda'r dull yma, cyfweliadau strwythedig. Maen nhw'n fwy tebygol o roi atebion ie neu na i chi gyda cyfweliadau strwythedig. Mae hwn hefyd gan fod yn fwy ffurfiol, efallai llai o debygrwydd o gael gogledd y cyfwelydd. So bydd ddim gyda chi'r bias yna o'r cyfwelydd ei hunan. Okay? So, mae hwnna yn peth da o ran cymharu'r data wedyn i chi. Mae modd casglu data'n gyflymach hefyd. So, mae hwnna'n yn ddull cyfweliadau strwythedig. Felly allech chi cael mwy o cynrychiolaeth o wneud hynny. Os byswn ni yn adolygu am hyn, falle byswn ni'n edrych ar pob fath o ddull. So, pob fath o gyfweliad, holiadur, arsylwi, grwpiau ffocws, a wneud rhyw fath o dabl fel hyn. Byddwn ni'n meddwl am y cryfderau, byddwn ni hefyd yn meddwl wedyn am gwaith ymchwil o gymdeithasegwyr. A wedyn gwybodaeth, mae hwnna'n falle'n slight issue os chi'n amlwg, chi ddim yn mynd i fod
gyda unrhyw fath o yr actual cwestiwn o'ch blaen chi, ond triwch wneud gyda cyn papurau. Ydych chi'n gallu linko'ch gwybodaeth chi, eich cryfderau chi, i gwybodaeth o'r eitem, o ran y cyn papurau. Byddwn ni'n neud am pob ddull fel wedys i. Dyma enghraifft o beth fi wedi creu am y gwestiwn yma. So os ni'n edrych ar cryfder 1, y reswm cyntaf pan penderfynodd ymchwilydd ddefnyddio cyfrifiadur strwythedig oedd i wneud yn rhwyddach i gymharu data. Un fantais yw bod y dull yma yn dull safonedig yn helpu i wneud y data yn ddibynadwy. Mae cyfweliadau strwythedig yn fwy tebygol o gynhyrchu data cymharol gan fod pob atebwr yn ateb yr un cwestiwn, dylai hyn alluogi'r ymchwilydd i gymharu ymatebion uniongyrchol ac adnabod tebygrwydd a gwahaniaethau felly gallu cyffredinoli. Mae ymchwilydd yn yr eitem wedi cynllunio 30 cwestiwn penodol. So, fi wedi cyfeirio'r cwestiwn fyna hefyd yn y cryfder i helpu chi i'r cwestiwn yma. Felly mi fydd hyn yn ffurf iddyn nhw gweld gwahaniaethau yn rhwydd. Mae hwn yn tueddu i fod yn fwy ddibynadwy. Os chi'n edrych ar y bocs yma wedyn, gadael hwnna'n blanc i chi feddwl fyna, am gymdeithaseg sy'n falle wedi gwneud rhyw fath o cyfweliad strwythedig, neu ymchwil ddibynadwy, allwch chi roi un mewn fyna, Fi wedi rhoi ail un i chi, jyst fel enghraifft. Ond ewn ni nôl i gwybodaeth o'r eitem, mae'r dull llawer yn mwy addys i gymharu gyda'r dull cyfweliad anstrwythedig, wrth holi sampl o 1692 oherwydd byddai'n gymryd llawer llai o amser i ddadansoddi canlyniadau. Yn sgil hyn, bydd mwy o siawns i gyffredinoli atebion, sef gwneud casgliadau am y sampl, sef yr 1692 ymatebwyr, sy'n berthnasol am y ffram sampl, sef pobl dros 16 oed. So eto, mae'r eitem wedi cael ei gyfeirio ato fyna. Chi wedyn ati i wneud eich ail reswm chi. So, yr ail reswm, rhaid i chi wneud yn siŵr bod eich paragraffau chi yn cael ei labelu fan hyn. Y reswm cyntaf, yr ail reswm, fel bod yr arholwr yn gwybod yn union bod chi'n symud mlaen i drafod yr ail reswm yna. A bod chi'n ymwybodol hefyd, mae rhyw fath o ticklist i chi mewn arholiad, Yr ail reswm pam penderfynodd ymchwilydd yw oherwydd y fantais amlwg sydd gan y gyfweliadau strwythedig dros holiadur yw gall cyfwelydd egluro pethau sy'n yn ansicr yn rhywbeth. Felly fi sôn am dilystrwydd fan hyn. Eto, yr cyfeiriad yr eitem, mae'r ffaith bod ymchwilydd wedi ei fforddi gan llywodraeth yn ei wneud yn dilystrwydd, yn ddilys neu yn sicrhau dilystrwydd, wrth iddo y gallu esbonio cwestiynau os oes angen. So mae hyfforddiad wedi cael ei wneud fan hyn. Yn amlwg mae hwn yn rhywbeth sensitif hefyd. Gall trydannu anctid achos bydd pobl ifanc fod yn bwnc sensitif i rhai. Felly mae fe yn rhoi cyfle i drafod os oes angen. A eto, British Household Panel Survey fel enghraifft, os ych chi eisiau cyfeirio at enghraifft hefyd. Felly dyna yw'r sesiwn ar un fath o gwestiwn, 10 marc te, cyfweliadau strwythedig. Ewch ati i geisio'r quiz ar y Google Form yna ar y tab adnoddau. Triwch y quiz yma, cofiwch clicio ar hynny. Jyst i edrych ar eich dealltwriaeth chi o gyfweliadau strwythedig a'ch dealltwriaeth chi o'r os ydy strwythuro'r cwestiwn yma, Ewch ati i geisio ymateb i'r cwestiwn nawr yn eich geiriau eich hunan. Defnyddiwch yr hyn nes i ddangos i chi. Ac yn sicr, cofiwch y terminoleg na. Cofiwch y terminoleg, cofiwch i strwythuro yn gywir yn ôl y cwestiwn. Diolch yn fawr.